Morisienn, Morisien, mo ena seswar a me kote Rouma Bahadoor, Nira Sibaron ek Dokter Satish Boolell ki pou ena plezir adres ou. Si enn fami pena enn lozman desan, si enn papa, enn mama pena travay, zot dignite bafwe. Ladignite imenn, li enn valer iniversel. Lapovrete, li enn violasion dignite imenn. Zordi dan Moris, boukou fami pe gagn boukou difikilte ek zanfan soufer. MMM panse ki pei pa pou kapav fer gran progre san zistis sosial, san solidarite. Le MMM pran langazman pou eradik lapovrete e lexklizion. Minister Lintegrasion Sosial ek Lasekirite Sosial bizin sanz model travay. Le National Empowerment Foundation bizin vinn plis efikas. Fon CSR bizin mie servi. Bizin met resours neseser dan bann rezion defavorize pou regle problem infrastriktir. Proze de mikrokredi pou ki bann dimoun kapav koumans enn ti travay e gagn zot lavi desaman, retrouv inpe zot dignite. Nou pou revwar sistem sale by levy pou anpes sezi lakaz bann fami. Nou pou met anplas bann sant pou bann sanzabri. Enn gouvernman MMM pran langazman, pa pou ena devlopman a de vites. Bizin ena devlopman pou tou dimoun, pa zis pou enn fami, pa zis enn dinasti. Tou dimoun ena potansiel, enn talan. Nou bizin donn sakenn so sans. Travayer, fam, zenn, zanfan, dimoun avek enn andikap, bann ene. Nou pe demann ou pou enn vre sanzman. Vot trwa leker dan ou sirkonskripsion. Mersi. Morisienn, Morisien, ser konpatriot, sak fwa ki koz lakominote skoler, ou tann dir violans, indisiplinn ek parfwa mem problem ladrog. Alor ki lekol ti bizin enn lie kot bizin ena partaz, partaz valer, partaz konesans. Enn plas kot ena sekirite pou lepanwisman sak elev. Lekol pa gagn drwa vinn enn lie dexklizion e desek. Nou ena a ker devlopman sak zanfan morisien. Nou zanfan morisien bizin gagn akse a enn ledikasion de kalite, bizin favoriz lekite. Ledikasion, li pa enn lix. Ledikasion, se enn drwa. Se ledikasion ki permet mobilite sosial ek fer fami fer progre. Ena de defi mazer dan ledikasion. Premie, amelior formasion de lanfan e dezansegnan. Deziem, oriantasion profesionel. Me nou ena enn trwaziem konsta. Bizin osi amelior nou bann infrastriktir. MMM ena enn lapros global pou sistem ledikasion. Par exanp, bizin pran kont lakonpagnman sikolozik ek emosionel de bann zanfan. Pou le preprimer, dan le zonn defavorize, nou pou konstrir bann lekol ki kapav akeyir zanfan kot zot pou gagn soutien sosial ek sikolozik. Pou le primer, nou pou met anplas le Early Literacy Program ki tou zanfan aprann lir ek ekrir. Pou le segonder, bizin ki sak anfan gagn enn akonpagnman adekwa pou evit lesek skoler. Nou konsian ki lakse a linternet enn anze mazer pou ledikasion. Nou pou ofer internet gratwi a tou bann zanfan segonder ek tersier. Nou pou osi introdwir enn laureate scheme baze lor lapros rezional. Morisienn, Morisien, ou ena enn swa a fer le 7 novam. Donn nou pei, donn nou zanfan lasans pou ki nou fer progre. Fer konfians MMM, ki ena enn lekip konpetan ek onet. Vot avek ou leker ek amenn vre sanzman. Mo bann ser konpatriot, mersi pou latansion. Viv le Morisienn, viv le Morisien e viv Lil Moris. Morisien, Morisienn, apre Ariane e Rouma, mo ti a kontan koz lor ledikasion tersier. Kouma nou tou kone, pou enn pei fer progre, li bizin ena bann dimoun forme a tou le nivo. Pou sak papa e mama, li enn fierte kan zot reysi fer zot zanfan al fer zot letid tersier. Nou kone ki dan Moris, liniversite gratwi. Me nou osi kone ki malgre sa, bann paran e bann zelev ena boukou depans malgre li gratwi. Me seki ankor pli inportan pou nou bann zenn, se ki travay zot pou gagne apre, kan nou kone kouma bann lexersis rekritman fer. Eski ena transparans? Eski ena meritokrasi? zis seki ena backing ki reysi gagn travay e ou zanfan res atann. Kouma li koumans so lavi profesionel, nou bann zenn fer fas a bann obstak. Enn gouvernman MMM anvi kre oportinite pou ki tou bann zenn ki anvi antreprann zot letid iniversiter gagn zot sans. Enn gouvernman MMM oule organiz enn gran konsiltasion nasional, kot tou bann partener de ledikasion, gouvernman, sekter prive, iniversite, pou met latet ansam pou nou kapav devlop enn stratezi nasional lor lansegnman siperyer, lor resers e lor inovasion. Nou pou ogmant nonb labours. Nou pou met anplas enn bibliotek nimerik. Nou pou donn bann resours neseser pou ki nou bann iniversite devlope. Nou pou met sir pie bann mid-degree sandwich courses ki permet dimoun travay e fer zot letid anmemtan. Nou kapav fer bann zenn realiz zot rev, viv zot pasion. MMM invit ou le 7 novam pou vot pou enn vre sanzman dan sekter ledikasion. Donk, bann elekter, elektris, met zot lakrwa kot trwa leker kan zot pe al vote. Viv le MMM, viv Lil Moris. Morisien, Morisienn, eski ou satisfe avek servis ki ou gagne dan lopital, alor ki pei pe depans bann milion dan sa sekter la? Antan ki konsomater ki kontribie dan lekonomi, ou ena bann drwa ki pa pe respekte. Si nou ena pou analiz servis la onetman, pou ena tro pou koze, a koumanse par leta bann lasal ek zot lili, bann twalet, bann medikaman esansiel ki manke, bann lake interminab dan outpatient e casualty, malgre bonn volonte personel swayan. Nou tou kone ki tro souvan bann laparey kase parski pena lantretien. Rezilta se ki bann loperasion ek bann analiz ranvwaye. Enn administrasion MMM pou met anplas enn sistem pou amelior rannman bann profesionel medikal e paramedikal. Nou pou bizin donn zot bann fasilite pou redwir lekar ant bann swin ki gagne dan prive ek bann swin ki gagne dan lopital piblik. Ki ou ris, ki ou mizer, ou merit enn servis de kalite egal. Tou dimoun nepli bizin per pou vinn lopital. Se nou devwar, antan ki gouvernman MMM responsab, pou asir ki nou pa gaspiy larzan piblik e ki nou pa zwe avek lasante nou popilasion. Nou pe demontre nou responsabilite kan nou ogmant larzan pou loperasion ki fer aletranze ziska 1 milion. Personn pou nepli bizin al dimann sarite pou gagn so lasante. Donk, le 7 novam, vot pou enn servis lasante ki respekte ou dignite. Vot pou enn vre sanzman, vot trwa kandida MMM. Mersi.